Helo. Beth am gwneud chydig bach o bob dim? Mae'r bêl tennis gyda ni heddiw yma. Dwi'n mynd i roi o wrth yn ochr i ddechrau, ac yna jyst cnesu fyny. So llaw ar ben yr ysgwydd a cilchoedd. A mi fedrwn ni symud mewn cyfeiriad gwahanol wrth symud y braich ymlaen. Ac wrth gwrs mae rhaid ni gofio dyn ni mond yn symud cyn gymaint a fedrwch chi wneud. Felly os di'r symudiad mond yn bach ydi o. Ac os fedrwch chi wneud o'n fwy, briliant. Ac yna i'r ochr arall. Felly llaw ar ben yr ysgwydd. Wrth gwrs mae'r ysgwydd yn mynd i wneud sawl symudiad. Ac weithiau mae'r symudiadau yn mynd yn llai eang fel dyn ni'n mynd yn hun. Ac ymlaen. Mae'n sgwyddau i di newid dros y blynyddoedd hefyd. Ac yna dwi am troi'n wylo i mewn. Da chi'n gweld bod yn ysgwydd i'n troi, fel dwi'n troi'r ddwy law i mewn ac yna allan. Ac yna i mewn. Ac yna allan. Ac wrth gwrs mae hwn yn achosi anhawster mawr i bobl. A mi fedrai gwneud y symudiad yma hefyd wrth ddod â'r ddwy law i fewn, i ganol y corff, ac yna mae'r ddwy law yn symud allan ac i mewn ac allan, ac wrth gwrs da chi'n gweld yn sgwyddau i'n troi reit yn y top. Ac yna ymlacio. Ac os dwi'n gwneud y symudiad yma, mi fedrwch chi sylwi bod yn asgwrn cefn hefyd yn symud, a mi fedrai gwneud o'n symudiad fwy neu symudiad bach ac yn gynt, ac yn fwy a bach ac yn gynt. Ac yna troi. So mae'r ddwy law yn mynd o gwmpas. Dwi'n teimlo'n nghefn yn stiff. Ac yna i'r ochr arall, a troi. Ac wrth mae mhenoli'n sownd ar y gadar fel dwi'n troi. Ac yna troi eto. A sbiwch, dwi'n trio cadw'n nghoes yn llonydd, yn hytrach na troi a dod o'r goes i mewn. A fo. Ac yna defnyddio'r bêl. Beth am mynd ar bêl rownd y cefn. A da chi'n gweld, fel dwi'n symud y bêl tu ôl i'n ngwddw, mae'n sgwyddau'n gorfod symud. Ac wrth gwrs, i bobl sydd yn ffit ac yn abal, heb anhawster, mi fedrwch chi fynd ar bêl yn gynt. Ond i bobl sy'n ffeindio yn anodd, newid cyfeiriad, jyst gwnewch chi'n gymaint a fedrwch chi. A hyd yn oed os di'r penelyn yn isel, mi fedrwch chi jyst ymgeisio i roi'r bêl tu ôl i'r gwddw. Ac wrth gwrs mi fedrai amrywio y symudiad yma wrth fynd tu ôl i'r gwddw, ymlaen, a hefyd tu ôl i'r cefn ac ymlaen. Tu ôl i'r gwddw ac i'r ffrynt, ac yna i'r cefn ac i'r ffrynt. Ac unwaith eto tu ôl ac ymlaen ac yn ôl. A newid cyfeiriad wrth gwrs. Felly tu ôl i'n nghefn, tu ôl i'n ngwddw, tu ôl i'r cefn, ac yn ewch yn fwy ddiddorol i fynd dros y lle i gyd, lle bynnag dych chi eisiau mynd. Mae'n bwysig i gael hwyl pan dyn ni'n gwneud unrhyw fath o ymarfer corff. Beth am gweithio gwmpas y traed a'r ffer? Triwch ymestyn eich bodia reit allan ac yna cau nhw, hyd yn oed yn eich sgidiau, agor a cau. Broblem arall mae pobl yn cael, dyma lle mae'r ddefnydd efo'r bêl yn handi, ydy rhoi'r bêl o dan y droed. Ac wrth gwrs, dio ddim mor effeithiol mewn esgid, ond sa chi'n gwneud hwn yn droed noeth, mi fedrwch chi amrywio lle mae'r bêl yn mynd o dan y droed. Ond ydrychwch hyd yn oed hefo'n sgidiau, mi fedrai ymestyn ym mhen glin a plygu'r ben glin, a dwi'n gorfod rheoli'r symudiad hefyd ar top yng nghoes a newid i'r ochr arall. So mae'r bêl o dan yn rhoed, cofiwch mae yna ddau ffordd fedrwn ni ddefnyddio'r bêl, i ystwytho o dan y droed, os oes gynnon ni broblem neu poen, neu mi fedrwn ni amrywio wrth ddefnyddio'r esgid a'r bêl o dan y droed, a wedyn rheoli symudiad y ben glin, a hefyd fedrai deimlo'r cyhyra'n gweithio ar blaen yng nghoes, yr quadriceps. Wrth gwrs dwi'n hefyd yn teimlo cyhyra reit ar top y clun yn gweithio. Ac yna, codi'r bêl i fyny. Beth am rhoi yr bêl o dan y ben glin, o dan y ben glin. Hefyd, mae'r symudiad yma yn defnyddio'r ymennydd. Mae rhaid ni gofio pa ffordd da ni wedi mynd. So gobeithio ydych chi wedi mwynhau gweithio efo fi
hefo'r bêl tennis.